Bismillaah, Assalamualaikum. Jumpa lagi dengan channel undercover. Kita jalan ya menuju spot di Tanjung Jaya guys, Kabupaten Garut, Kecamatan Taraju. Bismillah. Itu guys perjalanannya lumayan jauh guys. Guys, target kita ikan lubang guys di pedo ilom dengan puyuh. Cibulan, jadi ke gunung guys. So, bisa aja di kaki gunungnya, cuma udah dekat ke hulunya. Udah start jam 14 ya. Bismillah. Langit udah mulai gelap guys. Allah melimpahkan rahmatnya, tidak hujan. Asar guys, Masya Allah. Jumat ya.
pada maghrib. Atau pada isya guys. Kita lihat situasi aja. Biasanya kita yang pada isya guys. Nah, jarak kita 3 jaman guys. Jangan lupa subscribe, like, komen, share, dan lonceng notifikasinya dipijit guys biar gak ketinggalan ya. Apabila channel undercover ada konten baru. Teredukasi, termotivasi, terinspirasi, di samping menghibur. Karena memancing itu undercover tidak katakan sebagai hobi atau hanya sekedar hiburan guys, tapi kasab atau pekerjaan yang insya Allah barokah guys. Apabila tujuan kita untuk kasab, untuk menafkahi keluarga, anak keluarga guys, istri, keluarga ya. Insya Allah barokah dalam yang kita buat bergerak kasab, diniatkan karena Allah, insya Allah. Nah, mengenai hasil atau tidaknya itu kita tawakal ya, hakikatnya hanya Allah yang menentukan hasil tidaknya. Kita berkewajiban ikhtiar saja. Bismillahirrahmanirrahim. Sekian guys.
depan guys, nggak boleh ada sinar yang sengaja kita nyalakan, baik itu di HP maupun kalau yang sebagian besar masih melakukan subhat ya, merokok, ya itu nggak boleh kelihatan guys. Di lubang di sebelah timur udah besar guys, jadi tahu mana tangan yang buatan atau yang alami. Silakan ya komennya ya apabila ada yang kebetulan sama ya kasabnya memancing lubang, khususnya yang di malam hari ya, yang timur di malam hari guys. Pengecoran guys, jadi diputar nih jalannya nih. Jalan guys, jadi macet nih, jadi buka tutup guys jalannya guys. Tapi karena kita pakai Honda Win 100 2005. Gerbang.
karena kan kita badung guys, jadi seolah-olah orang tua kita membuang ya, sudah nggak bisa lagi untuk mendidik, jadi diserahkan aja ke pondok pesantren. Image-nya seperti itu. Nah, kalau sekarang justru orang tua ataupun si anak didiknya itu udah mau sekolah biasa guys, ingin masuk pesantren justru. Alhamdulillah. Karena sekarang ada pesantren yang programnya ada yang studi pesantren dan ada juga kurikulum pemerintah. Jadi kita mempunyai jasa dua guys, jasa kita mengenyam pendidikan di pesantren dan yang satunya ada kurikulum ya, jadi sama dengan sekolah umum. Insya Allah ini tanda-tanda dari Allah ya untuk beragama Islam dengan kafah, dengan sempurna guys, betul melaksanakan Quran Sunnah, hidayah Islam dan Sunnah dicurahkan ke semua umat muslim yang ada di dunia, khususnya di negara kita guys. Insya Allah, karena dalam Quran dan hadis sudah disebutkan ya bahwa kita akan kembali lagi dipimpin oleh khalifah atau kehilafahan ya dunia ini. Islam akan jaya insya Allah. Kembali lagi ke mancing, silakan komen guys. Kenapa channel undercover tidak memancing di kolam atau orang-orang memancing pada umumnya di kolam ya? Nah, alasan channel undercover tidak berkonten memancing di kolam ya. Satu, mancing di kolam sangat mudah guys, sangat mudah. Dan sudah tentu kalau di kolam ada ikannya guys, kita mancing kita kan bayar.
kedua karena di situ ada unsur-unsur fulus guys. Itu kacamata. Dan ada unsur ribanya jelas guys. Kita beli ikan ini ya, contohnya kita beli ikan 1 kilo. Nah, kita kalau misalnya dapat, itu kemungkinan besar apa namanya, lebih banyak guys. Ke Singapura atau kapal mana nih ya? Ke Garut? Ke Garut ke mana? Garut. Kadia? Kadia tiasa apa? Kadia tiasa sampai kadia belok kiri. Kami Kadia? Kadia mah kami lurus pulang ke belok kiri di situ. Sakat mana Kadia sang Kadia? Kadia. Oh iya. Nuhun. Ya, Mas. Ini jalan dulu guys. Nah, yang kedua ya banyak. Jelas ya banyak sekali untuk dibagi ya. Rata-rata kalau mancing di kolam, apalagi yang sudah akhir dalam artian umpannya bagus, terus ikan target sendiri, terus teknik mancingnya udah ya bisa dikatakan udah jago. Nah itu bisa lebih guys, itu akan lebih dapatannya lebih dari 1 kilo. Ambil berpikir itu sangat-sangat apa namanya ya, banyak unsur atau mungkin bisa dibilang unsur motorot banyak guys. Ya, untuk ikan di kolam banyak di pasar guys, kita bisa banget ikan jenis apa aja yang ada di pasar. Itu nggak asik guys, udah riba dan jenis ikan banyak di pasar.
tenang guys. Kita lanjut lagi ya, kita break dulu ya.